Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 8, a neu 4 pan 15 ciang. Khua khat khit khua khat panin Jesu kiangah mi tampi hong pai uh a, mihonpi hong kikaikhop uh ciangin, mihonpi hong kikaikhop khit uh ciangin amah in thugentehna khat tawh thu a gen hi. Khaici vawhpa in khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh laitakin kimkhatte lamdungah tu a, khe tawh kisik gawpin van a vasate in tawmin a ne mang uh hi. Pawlkhatte suang lakah tu a, a po ciangin leikawt zo lo ahih manin a vul gawp hi. A dang pawlkhatte ling lakah tu a, lingkung tawh khangkhawmin lingkung in a dep gawp hi. Pawlkhatte leihoihna ah tu hi. Tuate hong po in a zah 100 a gah hi, a ci hi. Hih thu a gen khit ciangin, zak nading bil a nei peuhmah in za ta hen, ci-in a kiko hi. Tua khit ciangin a nungzuipite in hih thugentehna a khiatna amah a dong uh hi. Jesu in, Pasian gam thuthukte na theih nadingun note thu hong kipia hi. Midangte ahih leh mu napi-in tel lo ding uh hi. Zaza napi-in a khiatna a theih loh nadingun thugentehna zangin amaute thu a kihilh hi, a ci hi. Tu-in hih thugentehna a khiatna in hih bang ahi hi. Khaici in Pasian thu ahi hi. Lampi dungah a tute in Pasian thu a zak khit uh ciangin um uh a, hotkhiatna a ngah loh nadingun dawimangpa hong pai-in amau lungsim panin Pasian thu a lakkhiatte ahi uh hi. Suang laka a tute in Pasian thu a zak uh ciangin lungdamin a sangpahte ahi uh hi. Ahi zongin amaute in zungkip nei lo uh a, ze-etna a thuak uh ciangin a tawpkikte ahi uh hi. Ling laka a tute in Pasian thu a zak uh khit uh ciangin amau deihna bang zui-in a nuntak nading uh a lunghimawhte, hauhnate le nopsaknate in depngawp a, a picing lote ahi uh hi. Leihoihna a tute in Pasian thu a zak khit uh ciangin thuman le lungsim hoih tawh kemden uh a, a tawp dong lungkip takin thuakin gah a gahte ahi uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.